Raja ni dongan sahuta nami na marngingi parsiagung dohot hambirang, sambola do raja ni tulang, i ma na marngingi pangiamun ma i, panahu i ma annon di boru nami. Songon i ma partondingna ate tulang. Las ma roha di sian angka paniroan ni tulang. Jadi songon i ma di hamu boru nami, asa ro ma hamu tuson, amangboru. Asa boan hamu ma di angka na hombar tuson, di angka peralatanmuna. Lehon hamu jo sipagogo soara tu tulangta i. Ala hubereng kan, sahalak na do hubereng na mangkatahon. Jadi sian hamu Simatupang i, ndang sala ra manungkun ate angka amang raja i nang sasuripada. Ala hubege hami kan sari matua, saur matua. Boha di saur matua ni namboru nami on? Tong do na marmiak-miak amangboru. Asa tangkas paboa hamuna. Ndang tang do pa, ndang ro di pasuti. Ate boha pangidoanta? Mauliate ma anggi doli. Odong do pa holi-holi sangkalia. On do au hita na marsahat ma saina. Tangkas do poda ni ompunta sijolo-jolo tubu. Aek na tio do hita riong-riong di pinggan pasu. Hula-hula na burju do hita na ringgas tangiang pasu-pasu. Molo tung songon i elek marpangidoan raja ni amangborunta. Boha baenonta? Dodo tinoli ma hami raja ni amangboru. Jadi antar songon on amangboru. Hula-hula Simamora. Jadi didok rohangku nga singkop jala uli. Dung sinum on uas-uas panganon pe baru masuk tu raja hasuhuton. Disi ma annon dipatolas nasida. Jadi on ma dipadalan rajaku. Adong dope sesi muse. I do maksud ni on. Bapak ni si aha on. I do. Sabar hamu dongan sahuta, au holan na mambaen pendapat. Jadi songon i ma ate tulang, jolo tapadalan ma jo, annon pe tauduti na naeng sihatahonon nami ate tulang. Olo. Mauliate ma tulang. Jadi, jadi on ma tulang. Hupasuhut ma di hamuna tulang hula-hula nami Simamora Debata Raja. Iya. Tu tulang nami Siburian. Osak ma tulang. Bona tulang nami, somba na gok ma di hamu, bona tulang nami Pakpahan. Tulang mangihut. Tu tulang mangihut nami, somba ma tulang. Songon i ma nang bona ni ari nami. Songon on tulang. Jadi songon i ma tulang ate, di hamuna bona ni ari nami Samosir dohot Sihombing, ala huboto hami dua hamu tulang. Molo tung sahali borhat pe annon boru nami mandapothon hamu Sambariba tu Siamun, Sambariba tu Hambirang. Las ma rohamuna ate tulang. Naung sada ma on ate. Ndang na mamisah-misah hami tulang da. Olo, baen hamu dua piring, sada tu Sallaot, sada tu Hambirang. Sada do panggoraonta tu nasida. Alai sahali borhat ma hamuna mandapothon tu Siamun dohot tu Hambirang. Jadi songon i ma ate lang, songon di angka somba nami ate. Molo tung pe sada do hamu di hami, molo tung dua pe na borhat on, sada mandapothon tu Siamun, sada tu Hambirang, las ma rohamuna ate tulang. Sisada jambar do hamuna. Olo, ndang na gabe mamisah-misah hami di hamu tulang nami Samosir dohot Sihombing. Songon i ma nang di hula-hula na martinodohon. Somba ma tulang. Hula-hula na martinodohon Sihombing. Songon i ma nang tu hula-hula nami Parsiat. Purba. Hutasoit. Tu dongan sahuta, baen hamu jo na marngingi pangiangon. I do, pas do i. Olo. On ma di hamu raja ni dongan sahuta nami ate. Hita na mardongan sahuta, STM Toba Tua, sahat tu hita marjambaran. Jadi, Parjolo ma pasahat hamu tu pariban boru Simamora. Pariban boru Simamora. Boru Simamora. Mangihut ma muse tu pariban boru Siburian. Boru Siburian. Molo ndang adong pe asa tu huria hita di angka na taonta, alana adong do on huria on. Punguan, Punguan Simamora. Parjolo ma. Olo, baru itu angka hita non ate. Punguan Simamora. Punguan. Tu angka punguan jo, asa tor singkop. Punguan ni hulahula i, Hutasoit. Pola ni nama. Molo di huta on, raja ni dongan sahuta. Marjambar do hamu tu STM tetangga nau. Ndang pola, oh, i do. Asa manat hita ate. Jadi, ndang pola. Tu huria ma ate. Huria parjolo ma Katolik. Huria ni ina naung jumolo monding on. Baru tu huria ni di rumah, di rumah. Huria Katolik. Tu huria El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Ayo na jolo ni El Shaddai do. Olo. Nyo Katolik nyo. Unang ijalo hamuna songon i hamuna. Eh? Huria Katolik, unang HKBP manjalo. Olo. Unang gabe pilit. Jadi, wah, nga singkop be, dua do huria on. Jadi, tu hita ma ate. Tu hita ma, na mardongan tubu. Hah? Langsung ma, asa tu pemerintah setempat ma jo, asa denggan mardalan ulaonta on. Pemerintah setempat, panggomgomi. Pasada ma. Olo. Pemerintah setempat, pasahat hamu ma angka panggomgomi na adong di hutanta on. Jadi, di hita ma na mardongan tubu. Parjolo ma jolo di hasuhuton ate, di hamu na mardongan, di hita na mardongan tubu ate, di hasuhuton ma baru pe tapanangkok tu ompungta i ate. Jadi songon i ma pangidoan. Parjolo ma alana na marhasuhuton on na pinompar ni ompunta siangkangan on sian hita Sitogatorop. Jadi sada ma nang hamuna ate. Haha doli nami, tu pinasahat ma tu Ompu Labas, baru baen hamu dua. Ompu Labas dohot Tuan Turutan, sada ma i. Baen hamu dua. Sada ma na manjalo pinompar ni Ompu Labas.